أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صدق الله العظيم. Fura Rohingya koumoré añár torfóttun abar assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toh bái, enekká aziya ekkán hotá jinis onora dekór, ziyán social mediar máze beci guzorer. Aziya yián toh hoek dinot de 400-500ttún aró Rohingya mozlum bái enekkálar murar máze, doriyar máze mara hár, fiça hár, mori giyói yián hoódde fúnir. Iín te duniyai beca beci lekaleki gorér, condemn gorér. Iín óilde hoek din solibó de social mediar máze, yar bade silent ói zaibo. Kiyá tarár ham óilde yián. Yián dóri honó Rohingya koumolla honókkan action aibó de no. Bade yó sisin honó important no de no, iín ó ek part ottú important, ítarar iín añárattún hazot gola foribó. Hazot golaite añára Rohingya koum zon zonottú seton ówa foribó báiyain. Toh seton óite ziín añárar aziyar message cán hás gorí añí hoitó saiyum de ziín Rohingya koumor bútore goi ól asé, cér foróiya ól asé, tarana foróiya ól asé, singer ól asé, ar Rohingya koumor bútore waz goróiya huzur ól, alem hozorot ól, muhaddes hozorot ól, mufti hozorot ól asé. Onora ebafe wazoré gorón, ebafe cér-oré goón, ebafe taranaré goón, ziín goónor zoriya Rohingya koumor lou gorom ó, Arkanor zominot zaibálla toiyar ó, Arkanor zominor monot uçé, endilla endilla cér ókkol goó. Ehón añárar ziín hotábattí ókkol asé duniyair máze, ehón Rohingya koume hoóde iín óilde añárar hotá beggún victimization. Añára mozlum, añára mozlum en hoói hoói roiyí, añára zeto máze mozlum hoói hoói roiyí, duniyai añáráre yó mozlum hísafe kessú modot goríbolla saá de, hána fina dibolla saá de. Arkanor zomin ziyán añárar motherland asé, Arkanor zomin ziyán añárar ancestral land asé, sis yián loibolla, sis yián faibolla honikka añárálla hotá nohoó. Rohingya koum loiyóre kiyá añára victim hísafe táki goi. Te añára victim hísafe no táki, añárar uggúa actor hísafe dekíbolla buli, añárar fottí ek part ottún añárar hotá, añárar lora, añárar sola, añárar uçúk buçúk beggúnottún añáráre actor hísafe deká foribó. Te actor hísafe dekíte ze zentú fare entú Rohingya koum gúm giyé de gúmottú seton óibolla, Rohingya koum ziyán Arkanor zomin asé yiánor hotá monot uçíbolla, lou gorom ó de endilla cér ókkol goón, lou gorom ó de endilla tarana ókkol goón, lou gorom ó de endilla waz ókkol gorón. Kiyólla? Arkanor zominolla. Yián añárar zomin, yián añárar hók, yián añárattú lowa foribó. Etólla bazi ól, zetidin foijjonto añáráre añára loibolla fottí ek part ottún fúfong goríyore añára toiyar no óiyum, etidin foijjonto añára zomin no faiyum. Etólla bazi ól, uggúa koumoré zudi koum bana foré, koum íbaré zudi seton gorá foré, honó ekzone honó ek dhákattú boiyóre seton gorá no zaibó. Ze zentú fare entú koum íbar lou gorom ó de endilla, Arkanor zominor hotá, Arkanor zomin loibar hotá yián monot uçé de, motherland faibar hotá yián monot uçé de endilla hotá, endilla action gorá foribó. Etólla cér goiya, tarana foiya, singer ókkol, waz goróiya alem hozorot ól, muhaddes hozorot ól ziín asé, beggúnoré aziya aros gorá zaibó de báiyain ókkol, Arkanor zomin añárar zomin, yián lowa de, yián fai fari de endilla, Arkanor zominor hotá monot uçé de endilla, lou gorom ó de endilla, victimization buzá no za de endilla, actor hísafe deké de endilla hotá ókkol hoóiyore manúic ólore seton goríbolla añár torfóttu kindly aros gorá zaibó. Bazi ól, otherwise añára beci muckilot fori zaiyum goi. Óde fottí ek part ottú koum uggúare zudi muúmikká loi za foré, ze ze part ottú fare, part ottún fúfong pawang gorá foré. Honó ekzone honó ek part e goillé no óibo. Zeilla niki social media ola ekkán ham goríbo, añárar singer ola ekkán ham goríbo, mastor ola ekkán ham goríbo, moloi ola ekkán ham goríbo, beggún fúfong goríyore, ar moksódore ek rakí, ek moksódore target gorí, common goal loiyore añárattú action gorá foribó. Etólla acá goríyum onora aziya hoilam de hotáginore fúniban ar amol goríban. Meherbani gorí Rohingya koumor manúic ókkol ziín niki mura fera hálot kurbani ói zargói, iínore Arkanor zominor motherland ore faibolla kurbani goríbolla, dil toiyar goríbolla, lou gorom ó de endilla ham goríbolla, zomin fai faribólla, message ókkol diba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.